Tua PDF te in ah SAC te zawh ding pen 2023, 24 kim lai in ah ahih leh za ah 70 bang zo thei dinmun a ding kisa in ah hat kisa in ah kiom laitak hi. Ahi zong tu in ah 2025 hong lut tak ciangin ah za ah 40, za ah 50 kim bek ah om ta hi. Zo ding le zo lo ding pen za ah 50 bang hi ta in ah kitel a mah khan bang om nawn lo. Tua leh tua dan dinmun ah i din laitakin ah Zomi le Zogam adingin ah za ah za luangkham in ah mun khat bek a tang din ding hoih zaw ding maw? Ahih kei leh za ah 50, 50 bangin ah kikhen in ah kalkak in ah i ding khawm leng hoih zaw ding. Tua pen Zomite in ah i ngaihsut siam mahmah ding. A diakin ah PDF te in ah i ngaihsut siam mahmah ding thupi. Tu in ah Zomite in ah huat cih tak a hua, gensiat cih tak a gensia, do cih takin do in ah i neih ahi CNA, CNF Khalkhate. Bang hangin hih zahta hua? A hai man uh maw? Hi lo. A pong gitloh man uh maw? Hi lo. I huatna bulpi pen bang hiam cih leh amau na pil lo mahmah e. Pil cihna ah bang lamah pil hiam cih leh hih gamvai kimawlna ah pil cih tak a pil uh. Amau pen thu lang nih ah kalkak a ding khawm thei ahi ve. Ka gengensa mah banga CNA, CNF te hih Khalkhate pen Kawlgam ah galkapten a zo zong a, tua Kawl galkapten Khalkhate pen simmawh het lo dingin ah Kawl galkapten ah gualzawh nang nei a le tuate i thu kikuppih, tuate tawh thu vaihawm khawm thei dinga Kawlte sap dinga amau hong om mai ve. Tua mah bangin ah Kawl galkapten lel dingin ah mipi in ah zo bang hi leh zong tuate tawh thu vaihawm khawm thei ding mah amau zong kalkak a nang sem uh. I mit a i muh hi ven. CNA, CNF te in ah khatvei le a PDF pihte va do zel hi. Khatvei le SAC te va do zel hi. Kalkak khawm mai ve. Tua mah banga Thantlang ah galkapte va do. A hiang Khalkha do vet lo. Made. Khalkha pen khem zong a lawng kha lo ei ve. Tua banga na koih. Tua banga i mai-ah a tai, i huat lianga a pilte, i mit in a mu nginge, i bil in a za nginge, i khut in a lawng kha nginge pia. Bang hang ei tua bana gamta lo ding? Ei sang a pil zaw, ei sang a siam zaw te gamtat bana ei bang hang gamta lo ding? A thak i theih kei le zong, a hoih zaw i theih kei le zong, tua amau sangin a hoih zaw ding i theih kei a, amau sangin a thak zaw i theih kei le zong, amau nungah om se lo, amau tawh kimaitai theih nadinga amau cih bang zui to in ah, tua bangin ah tuhkhu in ah, copy la in ah a kalsuan to i hih ding pen hoih lo hiam cih pen i ngaihsut ding nakpi takin ah thupi mahmah. Tun PDF te in ah bang ci hi i a, i ngaihsut mahmah dingah a kisam ah bang hiam cih leh, mekuang a lui nuam Zomite om. Tua pen kham ding hi lo. Na kham nop le kam tawh kham ding. A hiang vo ngei lo ding. Vo kei o. A khut, na khut zong khial kei vo. A nuntakna luang le ban lak ding khawngin ah bangmah gen kha kei un. Hih thu pen tua bangin ah na vo in ah, tua bangin ah gamta khial in ah na om uh a leh, tua na lehdo SAC te tawh kilamdanna khat zong nei lo ding. Bang hang, tua SAC te zong amau tawh a kipawl lo limlimte a ut bang un a bawl in ah, amau thu a zui lote a bawlsiate uh ahi ve. Tua mah bangin ah amau bawlsiat mah bangin ah no thu hong zui lo khempeuh pen na bawlsiat uh a leh no zong amau tawh kilamdang vet lo. No khut sungah bangmah kilamdanna om lo. Hong suak ding. Tua ahih manin ah PDF te nakpi takin ah kidawm ding. Khangno vive hiang. Na sin uh so inteh, na cisa uh sang inteh. Heh mah ni uh teh, na nuntakna uh na piak uh tam hi. Na khut na khe na bai na teh uh tam hi. Sum le pai na piakna uh tam hi. Na lawm le gualte nuntakna tampi tak a pia om hi. Na mittang uh na thuak uh, na lungtang uh na thuak zawh loh tampi tak om mah ding hi. Tua pen ngaihsun leng na sa in ah na thu hong kimang leh ut mah ding nei ve ua. Ahi zongin ah na thu hong kiman loh takteh tua hong mang lote i ngaihsutna pen telsiam lo, sangsiam lo na om ua leh tua na deih lo a na lehdo thu kinei kisak lua ei, thu kineisak lua uh ei. Mipi tungah itna zong nei kei uh ei, thukhualna zong nei kei uh ei, mipi a ding a hoih zong ngaihsun kei uh ei ci-in ah na lehdote uh tawh kilamdang nawn lo ding. Bang hang? Tua na lehdote un zong amau zong a lawm le gualte a nuntakna a tan a si a om mah. Tua zong amau na sa ahih manin ah amau a langpang limlim pen zong amau koih khong lo a, a va do a, a va thatte mah na hi pah. Tua ahih man no tawh kibang, amau tawh kibang kha ding nei veve. Tuna no thau na tawi zo kum 4, kum 5 hong hi pan. Amau kum 100 val a thau a tawi khin hi ven. Tua kum 4 thau tawi, kum 5 thau tawi ten zong hih zah in ah thuneihna deih in ah na thu hong kizuih loh tak ciangin ah mite nuntakna vo in ah luang le ban tawh mite vo in ah tuate tungah luang le ban lan a om uh a leh hih kum 50, kum 100 thu a neiten, thau a tawiten no sa in ah thu nei nuam zaw pek ding cih pen telsiam mahmah ta ding nei ve ua. Mipi in zong hong kitelsiam ta hi ve. Aw, galkapte na thu a neih nop mah ding hi. Bang hang? Tua i naupang kum 4 kum 5 te na tawm na khut sungah thau a tawi uh takteh ei tungah nuntakna la dingin ah kampau ngam ta mawk ei ve maw ci-in ah mipi ngaihsutna a kiom thei ta hi ve. Tua hi tak ciangah mipite na note hong it theih nading uh a, mipite pen no lamah hong din theih nading uh a, mipite na bangbangah na tung uh zong Kawlgam lel in ah gal le sa in ah tai in ah kibun na om uh zong ah tua na omna mun uh ah hong kem hong khoi in ah hong panpih theih nading uh a, na kammalte uh, na thupulakte uh, na laigelhte uh pen na kidop mahmah ding uh kisam. No tawh lungsim kituak lo khempeuh pen kammal hoih lo, thu hoih lo tawh bangmah thuk ngei lo ding. Ei pen a telsiam dingte hi ve. I ngaihsutna bang a pua kei uh zong a tua te pen a telsiam dingte, tuate tungah khutkhial lo, kamkhial lo dingte i hi ve. Tua khutkhialhna, kamkhialhna mah deih lo a a dote na hih manun ah no mahmah na khelh kik loh nading uh nakpi takin ah PDF te na kidop ding uh thupi ding. Mekuang lui nuam om leh luisak, a pia nuam om leh piasak. Bang hang? Tua na piakna hangin ah amau galkapten gualzo tuam hi tuan lo. Na piak lohna hangin ah amau guallel tuam, mekuang lui thei lo a, a sui ah a thak pen a piang, bang ci a, a sui ah a thak, a piang lo thak zo, a piang lo sak zo dinmun ah ding hi tuan lo. Tua na piak, a pia a om hangin ah amau pen a sang pen a tung pah hi lo. Zomi khempeuh i piak loh hangin amau a niam pen a kia hi pah tuan lo. Na pia zong, na pia kei zong a amau pen tua yuikauhpuai pen a bawl thei dinmun ah 100 ah 90 ding. 100 ah 90. Tua laitak 100 ah 90 a sui ah tit phuaih sin paing phuan pen, phuaih si nain chi pen maw, a sui ah government pi khat a thak khat a kipan kik thei ding a, amau 100 ah 90 percentage pen a nei hi e. Zomite i piak loh ciangciang, Zomite i piak ciangciang tawh bangmah kilamdang lo ding e. Ahi hang a kilamdang ding pen bang hiam cih leh, i piak, i vekpi in ah i piak kei a leh amau hong bawl to veve dingin ah, makai thak hong ding to veve dingin, deih loh pen in ah amau Kawlgam bup hong uk kik zo hi leh Zomite pen sila taktak, tua tu mah a kum 50, kum 60 a thuak hang ei, na sa hang ei, deidanna tuak hang ei. Mipil tampi i om zongin ah, galkap sung, Kawlgam galkapte na tawm ah a lut zongin ah, a sang tung thei kei hang ei, bawk khat zong tung zo ngei kei hang ei ci ahi zongin ah, kumpi huan than ah ahi zongin mate, tuate ah a lut zo om kei hang ei ci a i gente pen gen tham lo hong suak kik dingin ah, ei pen cikmah hang ah a sang a tung thei dinmun ah hong koih vet lo ding uh cih pen i theih ding. Ahi zongin ah tua i piak vet lohna hangin ah Kawlgam galkapte in hong lel ding in ah, PDF ten gualzawhna hong neih leh Zomite in ah gam makai thak a kibawl hun tak ciangin ah min pha in ah tua lai munah makai sep theih nading pen tampi tak khuan i ngah to ding. Tua ahih manin ah PDF te le mipite ahi zong party te in ah i theih ding ah, Zomite in ah mekuang tua 2025 December kha date 29 ni cianga Kawlgam galkapte i makaihna tawh kiteelna a piang dingah me i piak leh, sorry, me i piak kei leh i tuah ding hamphatna le hamsiatna bang? Hamphatna ahih leh tua galkapte in ah Kawlgam hong zo lo dingin ah khangnote in Kawlgam hong zawh a leh tua lai munah Zomite hamphatna ngah ding. Ahi zongin ah tua me i piak lohna hangin ah hamsiatna hong piang thei pen bang? Galkap khangnote in ah galkapte zo lo in ah galkapte in ah Kawlgam hong ukcip in ah hong makai to suak kik bang ahi zenzen leh Zomite sila suak ding hi mai. Cikmah khangah makai suak ngei nawn lo ding. Cikmah khangah Kawl galkapte, Kawlte i maipha cikmah khangah Zomite in ngah nawn lo ding. Ok, tua khit tak ciangin ah Zomite in ah tua 2025 December kha date 29 ni ciangin ah galkapte makaihna tawh kiteelna a bawlna ah me a pia a om a leh Zomite hamphat nading le hamsiat nading pen bang? Hamsiat nading ah bang hiam cih leh Kawlgam galkapte in ah gualna khat hong neih zenzen a leh, hong neih zenzen in ah khangnote in ah gualzawhna hong nei ahih leh ei Zomite pen a lang le lang a dingte i hih manin ah tua hun ciangin ah za a za thuneihna le minphatna pen kinei lo ding. Tua pen hamsiatna. Ahi zongin ah hamphatna pen bang hiam cih leh tua me na piak leh Kawlgam galkapte in ah gen deih lo pen in ah Kawlgam hong zo dingin ah hong ukto suak bang ahih leh Zomite pen za a za sila suak lo ding. Ei sung pan zong a kihel a, amau a panpih om, amau tha a pia om cih pen amau mit tawh na mu dingin ah, tua ahih manin ah Zomite pen mailam ah zong gam a hoih zong a hoih kei zong a makai lam ah a ding nuamte, huanthan a kah nuamte in ah a ding a hun om lai ding. Zomi bup pen sila kisuak lo ding. Tua hi tak ciangin ah Zomite in ah thu i ngaihsut ding ah, kei ngaihsutna bang ahih leh pia lo belbal a om cip sangin ah a pia nuamte in pia lel ding. Mekuang a lui nuamte in lui lel ding. Ahi hang mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa hi ve maw? Mi khempeuh in pia lo ding cih pen i theihsa. Mi khempeuh in ah pia ding zong na pia het lo lel ding maw? Mi khempeuh in na pia lo ding, mi tawm in na pia lel ding. Ahi zongin ah tua hangin ah Zomi a dingin ah hamphatna om cih pen, om thei cih pen i muh ding thupi. Na piak vet kei a leh na hamphatna pen za a za zong hi thei, na hamsiatna pen za a za zong hi thei. Ahi hangin ah Zomi sung panin ah me pia i om a, mekuang lui i om a leh Zomite hamphatna pen za a 50 hi ding. A sia a zong za a 50 hi ding, a hoih a zong za a 50 hi ding. Tua pen Zomite in i tuak ngeingei ding. Tua hi takteh tua Kawlgam dinmun ah Zomite PDF te in ah i tel mahmah ding, i ngaihsut mahmah ding pen bang? A hoih ah za a 50, a sia ah za a 50, Zomite mabak tua mailam kalsuanna i pai nuam zaw maw? Ahih kei leh a hoih leh za a za thuak ding hamphatna, a hoih kei leh za a za thuak ding hamsiatna. Tua ut zaw a, me pia lo ut zaw? Me na piak leh za a 50 hoih ding, za a 50 sia ding. Me na piak kei leh za a za zong hoih thei, za a za zong sia thei. A koi tel zaw ding? Kei ngaihsutna bang ahih leh bel me a pia om leh piasak lel. Za a 50, 50 din pen kei bang hih naingan hi tu laitak a Kawlgam dinmun lian ah i et tak ciang tua pen kei bang hoih a sa zaw ka hi ve.